An kun ɲimme, تعلمون. Axa wa tu tigi tigi tigi, nanti Alla ni tagandaana ŋa, awa axa ran kubiyo kapay, axa wa tu i ra nta ho tagana. ولا يكون إلها إلا من يخلق. Ho nta ɲaana kamaniya, ma himbe go tagandini, ke biren ŋa ku sikki hay. An tanŋu ŋuɲen kamma, kammun ŋa ando kammun naxa, ji ŋarini, funti honu ŋo senunu, axa birinay. Aywa, ku hay ku da mbaga. Nanti Alla wono, a baane ya ni, a ya ni tagandaana ŋa ku hay. Jin palle konbiren, fundi wonun palle konbiren. An diga kan noxu hina tinda ŋuɲe ɲema. Mangi noxu kamunti ɲimendi, an da hingari hina. Hakada. Kibira hon so ke noxondi. Bira moxo, kammu, ŋuɲe, ji. Ku tagandaana, a munda maxa na kiɲa riga baane ya. Bismillahi. وإن كنتم Gilla an kun ga na ɲa, في ريب a ga wo sikkani, مما gilli ho ŋa, نزلنا o butun ga ŋa ra ke ɲankandi, على عبدنا o kome ma laminiya. فأتوا Nanti a giri Alla yi Makkanko, يا أيها الناس. Aywa. Na wutu kinga ma duna ga giri sere be ga na ti sikka. Nanti ma lamini kitabe ke. A ma giri Alla a sikka nga wandi. Awa ke biren ŋa a ɲimena hay. فأتوا ke biren ŋa an kun sikka yemmundi ti sora baane. من مثله. Ken ga wo gilli a me ya, من للبيان، يعني a me, Qur'ana me sora baane, an da lisawna hay. Awa ken pankiɲa yendi. Soni moxo sureyendi, hi muxunten konnendi, an da likundona hay, soran bolloxe ayani sikki. Xara hay kundu, an kuni arabu ɲeyi, a keni arabu ɲeyi, a xora ga jondi, nan sara ga jondi. Ayo, xara hay. Bismillahi. وادعوا شهداءكم. Axa ganda konto xara, aywa, demandanun xiri, axa go kubenu batunu, Alla tane xari su xiri, a jinnanda, serenda, malika, ho ho ga bati Alla tane xari su xiri, axa ni kaha xayi, axa na hari sora baane, a loxo moxo moxo, o na hay kundu. من دون الله Ken ga ni Alla tana yi, إن كنتم axa nda ɲa صادقين, tonguntoya, nan tara kuti yimme ɲa di, ken biren ŋa xara hay. فإن لم تفعلوا. I ra tiki na taka, na pi na pa, i konto. Alla ti gilli axa ganda konto ke ɲaana. فاتقوا النار. A ke biren ŋa, xa kanu yimme ŋa sa de. ولن تفعلوا. Parce que axa ra nta yimme, hari axa nda sage xara axa ra nta. Ho ŋa nda xata tillaniya, ken wure ni ken xoni ɲa moxo nta ke ŋa. Ken wure ni a ma ɲa, an tar ni ɲa, wa an tar ni ɲa. E bire an ga na konto, an dungina de, an ga na bara an konto de, ke bire ŋa yimbe be ga ko, ke ŋono de. Ken ni ke wa koyini Qur'ana ni Alla digame ɲeyi, taga ho digame he. Bismillah. التي A di yimbe ɲani dingira yi. وقودها Yimbe ke kumu suwa ŋa. الناس I ni seru ɲa yi de, sirin kahiri. والحجارة A do aywa gidu be i ga ri batu Alla tana yi. أعدت I ra ke yimbe tele. للكافرين Kahirinu ɲa dangani de. أعدت. Manna gidun xa kiɲano xa. I ga ra himbe do batu Alla tana yi. Naam. Basa ken ni لترغيم أنف عابديها. Na gidu ku batanu na i noxonen betexe. An ken ti ke yani Alla yi. Alla ga nda yi. لو كانوا آلهة ما وردوها. Alla ga nda yi, a ma ro yimbe ke di de. An ken da an kaman so ha yimbe ndi de. To ya kona an gi ken ŋa ken di. Wa giden xa مادة مفرطة لأخذ الحرارة وبثها. Giden xa ni awa, matière ɲi wani, awa tawnu hane, tawye ŋo dalana di, wa awa tawye sanqini xa hana. Ni sawara gidun digano. Ke an ta xomi gidun ɲimme, ti awa biye ke tora wiya, la. An ta xomi i mera hoyu wonya, ke ŋo ɲana sabuya ni rondi la. E suni Alla kuri ɲugu ɲeyi, i wo Alla xonun torono dibati ken bane yani. I wo tawye be ɲana, i kun maxa, هذا خدمة. Awa koy malikanu benu gono, هذا خدمة للرب جل وعلا. I ga mana Alla xidimande ɲaɲa. Ma Alla ti, وإن من شيء إلا يسبح ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Ho su ga wono, A so subhanallah konne ɲaana. Wa in min shay. Ke bire an da ken subhanallah konne ɲaana, ken bati ɲaana, tila xari na lo yimben di. Ay, i na xidimande ɲi, yimbe ke toranta gidi kuya. I ma ho ɲa yimme xa. A na comme Alla di wara golle ɲi wa yi, xara ke ɲa kahirinu ŋa, xari toro, xari lixi, xa taw, na taw yen sanqi kamma. Yo kuma na ke ɲa ɲa. Ŋa bari, awa kahirin ŋa gi ken kutunu. Awa galabun xosono. Nge ɲi kamana ke ya batu ay me hayere. Jaranta hoy. Haqiqa, a ranta hari bane. بسم الله. وبشر الذين. أعد للكافرين, i ra saw kafirinun danŋani. Ken ŋureni yimbe ke wo, a wono soxoba ke. An ta xo mi laxara kota ti Alla wo yimbe ke tagana de, a yimbe ŋono. Aha, alayhi salam. Ali i ra jahannaba i ra kumu wujunu sikki sine. Wujine i ra kumu ma suga xurana. Ken palle a kumi wujine sine tana ma suga wo dumbunu. Ken palle a kumi wujine sine tana ma suga wo hinana. Alla ti i na toxo ke moxo di. Jahannaba a binne, binne, binne ni, an ga na an kitten gumu an ta wali. بسم الله. وبشر الذين. Ya Rasulullah, an na yemmun ga xibari. آمنوا. Kun ga tonŋundi ti Alla bayina, kun ga i ga ra golle surun golle. أن جنات. Nan di arjanna ŋorun ŋo, kun xa dangani kini a ga nda kahirinun ko, ni maxankuton ko, ni digaran ko. A di bati ho buru, awa, awo ho surun xa hana konni bi tabsir. Bana gu xallen ni alwa'id ni gongo, ken at tabsir ni ɲaxalindi. O ga ra mu'minun be koni bil ghaib. Golle suru ni maniya, wa amilu salihat, golle suru. Faridanu, ado nahilanu. Faridanu ni maniya, komi sallu ku karagi. Sunxaso bi o hayadi, hiju, umra, ande gamundi awa, ado naburen jaka, ado jihad, bira kebe xonnun ŋa na juntalli. Nahilanu, kenŋo honsudi, baraje mundi salle ŋono, baraje mundi sume ŋono, jakkan bugu halle xeeri ɲaŋe ŋono, ado kentana, ado kentana, gilli surontaxun noni gabunŋa. Yani, na golli sire ɲa, an katu danŋen pakken ŋa, فاتقوا الله ما استطعتم. Amma golli buren xo na ken toxono, ken piti katu danŋe ya. Alla ga ti ke toxono tan, an na toxona, a nanti toxon ke bane xo ni lanta ke toxono. La, ken ta di. Ko sire ɲi gono, lanta ke xo ni bane ɲaana. A, jakka ŋori farra ɲeni, nga jakka nti maxa de, na bu ɲi na xa moxo. On sumu farra ɲeni, a ken kamane, a ti ma saha de, a sumen ta kama. On piji tonŋu ɲeni, me ŋora hiji xa moxo, silahandanta moxonta, wa ɲime. Xara ɲa, aywa, ken ni sekon xenpanŋa. Mais xara toxono xoni, sekon ta ken di de. Di xara toxono do a na toxono. Law ke illanta ken ta di. Bismillah. Bismillah. أن جنات. A koni ku golli siri ɲaŋanu dangani ti arjanna ŋorunŋo. لهم. I dangani. تجري الأنهار. Wara laxo ŋa wurunu. من تحتها. Ayi tunda sankansonu ŋure. كلما. Akeda. Kini aljanna maxa kuto hanabi a ga wa kono aljanna. Arabu xanne ɲeni. A wure ni maniya, aljanna ɲa wure ni arabu xannen di naxo. Naxo. Ɲin janna ŋa. Naxonu beni go wono, parce que a ga yanqa noqu be, senkulle ɲana no. Qur'an. Tawe ɲa wono, kammen tarne no yimme. Ke biren ŋa, mani lahine ku ŋa, mani lida yaxa bunte ŋoro maniya, bo kiɲeni naxo ŋa. E zabura ka sire be ga wono, a go ke munda, a go xanina di. I kun xanni mandi ka sire, an yaxa ŋo ho xayi ŋa, ŋo yitire men yigana, jinŋo ran bangen suya. Bo kiɲa tunni ku ŋa, kiɲa ndigeni ku ŋa. Bay kungo taw yedo xotay be di, aro kamilin balaxo be di, bo himbi ga lidan ke yayi. E sawra Allah wa konni, an ga ni ke sago ɲa, ke, moxo be ga landa, ken piti ke wa. Ke biren a wono. A wa konni dangani na taxandi, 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 taxandi. An ga na ni sunu yonu pay, kin arjanan kanu ɲana naxato ya. Arrahman sora, bo ken wo ken ŋalanŋalana. An ga na ne sunu ɲogonu pay, kun wa ɲana ɲeru ya, bo Ibn Abbas wo ken ɲa kamma, ken do jama gabe. Jannatu Adin, Jannatul Ma'wa, Jannatul Firdaus, Darus Salam, Darul Jalal, Jannatul Na'im, Jannatul Khulud. Bon, hadisu ŋo ko ana kappa, kappa, kappa meya. Naxonpo, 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 ma xaltinu ɲeri. Aljanna yani na naxon dabari na kora ti ho xayinŋa a do haramparenŋa. Yaxe, ho ga li yaxen da, ken ŋo wallino, ho ga li nuxunin da, ken time mukuno, ho ga li taron da, ken mukuno, ho ga li laxen di, a wono. Nuxune, kitte, hoho, ken ɲa wo xilli aljanna. Mira Allah himma ngudu. Wara la ko wurunu ayi tungure, ara sanga sonungure. Ke ara duna xalen da bana, an kanga wo jilla kanga duna da ngo kanna. Adi arjanna xalle ti Allah laniyenga ke ji anta tembe sahindini, anta kompe xenundini, anta yite, anta yite, anta yite kalli. Bismillah. كلما Allahu taala di bire o bire. رزقوا Inda arjanna dungonu ŋarjaxa. منها Gilli aywa arjanna yigandunga. من ثمرة Gilli tiremmeya. رزقا Warjaxeya. قالوا Arjanna dungonu nati. هذا الذي Ke yani hommeya. رزقنا I ga ro warjaxa kenga. من قبل. Awa ku kane himben dari. O ku xara ke me ɲiga. Basana in xaba yaxe ŋure. Bismillah, وأتوا به. Allah ti na'am. I ma gare kutu. I ro yitire mukuri. متشابها. In xaban xaba me yaxe ŋure, nga daga mendi inta bana. I ga nati mo waxati be i ma tunu nan ta bana. ولهم أزواج. Adi, awa, kagu, awa, yaxe lemmu wa arjanna dungonunda. فيها. Arjanna di. مطهرة. I sendi, sendi, sendi ɲeni. وهم. Adi, aywa, لهم فيها أزواج, yani, kagu ɲaxarunŋo arjanna yugunda. Hurri ayninu, ado i me duna yaxaru. I so kapa mani tahara, i so senuno, haydi ntano, xarxantaxu hore ntano, ho gani mexiya, a gode yaxaren bange ke ntano. أزواج, amati زوجات, yaxarinaxun taye, naro yaxenŋa, Arabu xanne kurumba ɲani, a joppe kamun naxati sinen dangi halle, Allah fare liyenŋa. Ken bali yugo zawju, yaxare zawju. Digamen noxo ɲeni a wo tuyini nanti ke digame woro yaxe ɲeyi, wo ke wodo yugo ɲeyi. Ke sabu da Qur'ana di anta walli, a gara yaxaren ko na tayi nanti zawjatu. Arabu xanne xasehe. A ga ti لهم bane أزواج هم do ken ni yugu ɲe. أزواج ke bire a tu yanti yaxaru ɲeni. A tila gari a ra i maxankuto مطهرة. Na yaxarinaxun tayello awa, sennaxu ke. Kenda tuyi nanti أزواج ke ken ni yaxu ɲe. A ɲi ke moxo taxana Arabu xannen di. Bismillah. وهم. A di arjanna dunkonunŋa. خالدون. Dumanu niya. فيها. فيها arjanna di yani. I wonunŋa badanun bada. Inta ɲimene. Inta xasono. Inta watuno. Inta hetono. I wi moxon di kota su han kappa i sembenŋa, a di haramparoyenŋa, a di sahanŋa, a do i lahalanŋa. Arjanna, aywa, laxajintano, murantano, xaxiyentano, wawuyentano, mani bakentano, noxo wutuyentano, sareyentano. Yigay do minne be ga ɲaana dulle ŋiŋa ma daqu ŋiŋa ay kempe. Alli nda na ɲa keɲeni. I da Allah fare, an ŋo yigene, an ŋo minni, an tara joxeri, ke keɲana xa moxo. هذا عجيب. Nga bana ke tirndeya. Allah faren sahabanu. Wona duwawu ɲaɲi ta arni tuga bakoma خيرا. جزاهم الله عنا خير. Ho gani mushkila, mu'addala, i da tirndeya. Ho ganda koni, a go sere ɲamini, a gan xoto haqiren kama, i wa tirndeya na. I ti Alla fare, an ŋo yigene, an ŋo minni, an tara joxe, ken na xa moxo. A ti i yigayen di minne, a ti giringotiye ɲa ni, a do futiji. يشمئز البعض من هذا. Ken da ko ke honu hate ɲoxini. Futijin timen tali. Giringotiye a timen tali. A ra ken ŋa maxankuto. A ti a time, i giringotiye ke time, ma i futiji ke time, a ta wo xomi lati kolin time. Keni a bugu moxo ŋa yi di. Arna kinoy. Bismillah. إن الله. Mo Qur'ana amar ke tartibi di. Ke tartibi Alla fare ɲa nti i na ɲa kundu ti Alla yamariyen ŋa. A joppante i na laxe ŋo kine hoho su i ga wo a seren ŋa wo sikkadi. Awa joppante kuɲe hina. Al iman. Artikin ŋa, munahaxu liti, kafiraxu liti, arjanna liti, yimbe liti. Wa keta Yahudiyanu, ba Qur'an hakkanŋo maniya, a hakkanŋo misali kinne ŋa woya. Bire ɲugonu ŋa a na siyanne misalin kinoyi. وإن يسلبهم الذباب شيئا. Bire ɲugonu ŋa a na samba mera misalin kinoyi, xomi kanjamane. وإن أوهن لبيت العنكبوت. Yani kundi menu, kundi menu xanxa, a na ken kinoyi. Jiwura, a na ken kinoyi. Tuɲane, a na ken kinoyi. Misali gabe wono, Yahudiyanun ti, mani sabura Alla ga wo ku bataramponu konni, o yu xorundo hakarunda. O ma konni nanti Alla ma ko, Alla ga nda yi a ga ra ke konni, Alla nti durono ku batarampinu konne ya. A ra jawu be kini Yahudiyanun ŋa ken paxatin ŋa, on ken jabu wo kinni matunun su ka mantin ŋa gilli a jo para. Ku me su go ni koni Qur'ana di. An kun na xore ɲa wa konni ŋa. Ken ta koyini ti Alla ma ko, inde Alla ga ra koni, a ma yi ku konni, ay de, ku di batarampoy de, kuni hi xoroɲe. Bismillah. إن الله. A ti Allahu Taala. لا يستحيي. Allahu Taala nta saxamunu. أن يضرب مثلا. I bangandi taliya. ما بعوضة. Siri mendi menne. فما فوقها. Ma himbe ga o awa, siri men kamundi. Aha, siri mendi menne. Ma himbe ga wa kamundi. Allahu Taala, a nta saxamunu i na ken kini na hoy go bangandi day. Mani sabuda? فأما الذين, amma yemmu beno, آمنوا, kun ga tonŋundi, فيعلمون, kun ga tu tigi tigi, أنه, nanti ke tali, الحق, a ya ni tonŋu sabatinten ŋa, من ربهم, a ko i koran ŋa, wa ko nananda ko himbe ga ra ko tonŋu ɲen, a ɲi ga n xawa ko yere. I wa tu nanti ke giri i kaman ɲa yi. وأما الذين Amma yemmu benu, كفروا, kun ga kafiraxu, فيقولون, kun ŋa tini, ماذا mani neni, أراد Allahu الله Taala ga ra ke lamuru, بهذا aywa, ti ke ya, مثلا, aywa, taliya, yani, ken ni kahirunu ɲa, awa, xalle, kun ŋa ke koni mi Alla maxa. Ke loxo. Ke ni bataramboɲe. Bismillah. يضل كثيرا. Allahu Taala ri jaabi, a ti Alla wo sere gabe samundini, به, ti ku mennun konnen ŋa, ويهدي كثيرا, a na sere gabe kanda, به, ti ku mennun xa na konnen ŋa, وما, a ga ra ko an ga saxay, nda famu, ma famu, Alla ra ko, a ra na. A ga ra ko xa, a ga mbara an ken paxarendi, an ken da batara liga, aywa, an ni xay, a na an ken toro. وما يضل به, ho nta sankono ti Alla talinun ŋa, إلا الفاسقين, ma ga nta dinan bakkanu ɲa yi. Dinan bakkanu, ما بعوضة. Parce que hadamaren maxa, siyanne, ho tuguna, ane serun po gabe maxa. Saxamun ni maniya, saxamun ni hoyugo ya yi, xosoye ɲugani, a wo seren kitana, an ga nda hoyugo golli, i ga wa lebunu himbe di. A wa an kitana. An ga nda hoyugo ɲa, serun ga na buga sera bane, hari sere ga ma ho kanda, moxo nebe go ɲaana ŋa de. Bon, ken ɲa toxoni ti saxamu. Ken biren ŋa, an ɲi me ga na hayi, n ga na ke ɲa, serun ga na buga sera, i wi lebunu, an na mani ɲaana ken di, an ga toxono. Ken ɲa wurini, Allah subhanahu wa ta'ala, an ta tini i wo hoho ɲaana, a go simmene n ga nda ke ɲa, I wi lebunu, a go ken toxono ken sabura. Bay lebu na nda Allah. Awrin kiɲe. Bali saxamu jukku sire ɲani. Limanaxun kille ɲugandi. Allah faranda kin koni. Sha'ab min al-iman. Ma wo digan xasundi. In lam tastahi fasna ma shi'ta. Saxamu gandanga, ho galle ganda kiɲa. O suganu ŋotini ko Allah bi diya, ma malo mali fana bi diya. An simmene an ga na kiɲa, i wi lebunu, ho bure an na toxono. An ga nta toxono ken sabura xa, an pamile sey lebudi. Donc an ga an sagondi. No Allah subhanahu wa ta'ala an sinunta, kum maxan kutonunda, kuna o adamo ma do me naxa. Ay sirime, ku tugunani yani i taga moxondi, a ri jatindi, yaxe ŋure. Ken palle, an ga na kisen kisena hay, ko xoore. Allah taga ho kaba konto ɲugandi. Ke wo tugunani, an ga na silimin xenci na pese, silimi haka, haka, haka. A kiɲe xenpansu yi, et puis a noxon pakandi xana, a wi sahandi. Gramunu tumi, a dangini kendi. Menen kaw kenga, tanu tumi way, kampu naxati way, nuxun kacce nga yoxoy turen xalle ke moxo me, aw hongu tunti kenga na yiga kundu. Ke wo tugunane, xoxe ngay. Nan ka ho a loxoye ke ya, ɲogomen xose ɲeni, ɲogome ke ho dar dar dare, sirime nga wo noxu wo noxu, ɲogomen xoni, an tawna kenya karidina hon su kamantenga. Ke sabura, sirime nga wo noxu wo noxu, ɲogomun tarano. I go noxu be, noxu be ga ntaw sirime nda i kundanu yi. Allah xonna xoore Namrud, Ibrahima, awa, do himbi gara meɲi, a ya ɲa ken satenga. Hari hotana gama ya sirimu maxa ma ken, a di taga yemme baga. A ga kiɲe ken banga, Allah xonna gondi, a ra kamane ganga on xiri, sirime ɲugo ya lo a noxone kedi, nandi ga genge ma lulanga. Ayu mankara, ho honta sorno, sahare bundanu, jamani su, hon su yana kondo. I ga lasami, ayu yongolan ɲana kobi lipa, aw hokotu ɲani yongolan sapa, awa moxo ma kitay. Aywa, ala a ko jarandanu ndangani, i ga ma moxo xoni mundu i ke xalle ke, donc wi su kalli. Inta kuma i jara, gambali rawo. Boy, xara ko yugo ɲa, kayfa yatakhallasuna minhu. I go kisna moxo be, xara ken pere ɲa, i di basanta ye, o gona, o ma an ke ɲimin Allah kita. Bo ke yonkola ga bono kundu, a ga ranta xa sorono. Donc, an ga koni artiste ndangani, i na yonkola sire dabari kanŋe ŋa, o ke bakano na kellay, ke birenga a sorono. Ayi, ayi. A ga lo ni, i di Allah xariwa. Ta mone wuni ya ti na, anta ni Allah. Ke ɲongola rewo, ke mara wo, yongola bane wari kuti. Ke na yi ɲimi dega. Sirimi, azim shan, hi Qur'ani. Ke fama fawqaha be hage. Ani sirimi, Allah nta saxamu ɲi na ɲa tali, a ri loxoy su, fama fawqaha, a do himbe ga wo sirimen kamma, fil khalqa, daroyen di ma kata turenga. Naam. Mais fama fawqaha, i ra sabati sa tuwaxundi, sirime su ga wono, a xoro ke kamma, tombe ɲugo a kamma. Ke wo sirime su. A sirime na loxo de. Mais ken tombine be ga kamma, an ga ken xa na loxo de. Wa ken tombine, anta Allah ka ɲana, hadamarenmun na hanga wari, faren ni madon na hanga wari, i na ko, o na misale ɲi go kencay. Sirime, Alla ga ra ko ti honne, honne hede. Lenki, lenki, lenki. Duna di se, i di tuwaxu, i di nabure. Himbe ga ri kaɲandi, ke ɲi xenpaxa sirime ɲani. Sine wo sine, wo ni ŋo bito hilli, bito sikki, wo taxunu sirimen xane maxa. Duna su. Na sabu ɲa, a go watte be ron ni hadamarenmaxu noxon di. A ya masibanta dinanta himinu go toxorni i toxo i go toxo tunu. A masibanta an xoronta sida ŋa, an xoronta Ebola ŋa, an xoronta accident ŋa, an xoronta drogue ŋa. Wo na ga jana xa moxo. Sino sine wo ta wo na sehenŋa. I ga na himbe koni kata waga, an ga ɲi ken masiban adamarimu ɲime kamma, wo na ken toxono, ken balle ke burandi seru ɲime, wo na ya xa moxo. I da sege sege, na sege sege, har lenki moxo ma kite sirme wo ɲimene moxo be. Sisa, hangango himbe de sanki. An baga to geni. Ngana an baga to geni, an ga wari, hinan pasasu. An da bugu ken ŋa, a dambe o dambe, a toro an ga ɲime kamma. Ngi mbe ga wa rondi, a toro an kamma. Hari an ga wa suruti himbe, a toro an kamma. Ibrahima, nde sirme ngani honni, a ma ɲana kundu. Ke taga honne nda Alla baga. Alla xoore ɲi ni, ho xoore nta honne dabarni. Bismillah. الذين. A di koni, kun ɲemmuya, himbenu ga wonne gunu, honga nanti Alla ma ke ko, Alla gande a gara ke ko, a ma yi kenne ɲana kundu. A ti kunni yemmu ɲa yi. ينقضون عهد الله. I ga gurjandini Allahu Taala lahidunun ŋa. من بعد ميثاقه. Lahidu ke wutiyen palle maxa na xotondi, Alla lahidun kini ya kitabun di nanti in tonŋondi ti Muhammadu Lamini ya. Hare su gari a serun ŋo, a annabi ɲimmen ŋo i serun xibarini. Nanti Muhammadu Lamini worini an da ri xa tonŋondi. Ke bira ke lahidu konten ŋo Yahudiyan da, aw Nasaran da. Bismillahi. ويقطعون ما I ku ɲa ho n kutunu. أمر الله Allahu Taala ga yamarindi. به Ti ken poya. أن يوصل. Nti na soni kinni mani limanan ka xun xati. Aha, wa kinni xatinga. Xati o mai o habe, naam, kinni xatinga. Wonni kenda tarahamu tin. A keni siyen xallenŋa. Amma kebe gani awa ɲonkin xallenŋa, a xawun xalle, a keni dinan xallenŋa. Wa keni awa, ken dinan xallenŋa. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل, keni من الإيمان, ken tongunden xatinŋa, إنما المؤمنون إخوة. Kida. Bismillahi. ويفسدون I wo bonondindini في الأرض. Ŋuɲen di ti kutayen ŋa. أولئك A ti ku maxankuto buru. هم Ku tigi tigi. الخاسرون. Ku wa ni kasaranton ŋa. كيف؟ Ku ya wo neqi Alla, Alla taga hon ŋa. Ku wa wo neqi Alla hoxorun ŋa. والعياذ بالله. كيف, a ti xa moxo ni, تكفرون, an kun ga wo kafiraaxunu, بالله, ti Alla bayinaaxun ŋa, وكنتم, an kun ɲi dankanaaxu, أمواتا, maxa, a ga karante ɲa ɲi de, mani ni kure ɲa yi, a ga mani ɲa ɲi, a ga hawanu, a wa xoron xoten di. فأحياكم, Allahu Taala ra ga ŋarindi lenkanni, ثم, na xariti duna di, na ɲonki laxa di. Lakin kawa kuma كيف, ken ni استفهام للتعجيب. Kome balla Alla bannaxu ŋa xa moxo. Kome balla Alla yamari ŋa xa moxo, nan bara a kuta hatayen toxono mani sawura. Simme tan, n ke ma yino Alla ni liti. Bismillahi. ثم. A di ken palle, يميتكم. Alla wa ga kalli saten ŋa na timme. ثم. Ken palle, يحييكم. A na ga ŋarindi xariti wundinden ŋa. ثم ترجعون. Ken palle na ga saga, إليه. Kata Allahu Taala. Kini wunden kota ŋa, a na besu baraji ti gollen ŋa. Ila hay. ثم ken ni للترتيب. Aha, wucen ŋa hondu me naxa a wucinne baka. Aha. Ina hadamar ma an pinsu hay. An mayno a ra leti. An ŋo kentu. An saxunte ŋo kenŋa. Awa an kalli xa, an saxunte ŋo kenŋa. Bo ke su ni kalli ɲa wo, an karante ɲa ɲi. A ra ŋundi, a ra n kari xari. Man sawara ga ti wa ŋundi xara ŋa da saxe ŋa. An sa, an ŋa tu tahana ŋa an karante ɲi. An ŋa tu a ra ŋundi. An ŋa tu xari a ra n kari. Donc, kallu hili do wundi ne bane ken dangandi. Hara ga ma himbe kita xoni kalle be ga warna saxunte ŋa. An ŋa tu xa mayno. Ke bire wa wunde bane kahiri ma kata ken ɲa famu. Bismillah. هو الذي. Wondinde ke ku sawura na ken sehen bamba an go saxa ken ŋa moxo be. A worinti ke misali ɲugoy. A ke ɲani kamanen ŋa. خلق لكم. A ra hon taga an kun dangani. في الأرض. Ken ga wo ŋuɲendi, ho ho ga wo ŋuɲendi. جميعا. A susu ku sabu da gana na hetay. ثم. Ken palle استوى. Allahu taala yimme a da awa xerexerendi. إلى السماء. Katta kammun ŋa. فسواهن. A da ken xa hana tagana a timmandi. Ŋuɲen taga halle. سبع سماوات. Na ɲa kanpatu ɲeriya. وهو. A ti Allahu taala. عليم. A yani tuwanan ŋa. بكل شيء. Ti honne be su ka hamanten ŋa. Kebe Allah be ga ra ken ɲa. Tungondi tay, a ŋa ti wa ŋundini, a wa ŋundini. A ra ŋuɲen polo taga, a ri noxuru ho. Ken palle, a ra kammun taga. Xa ma ŋuɲen bay. والأرض بعد ذلك دحاها. Kammun taga halle a maxani, a ra ŋuɲen bay. Bismillah. وإذ. Wa ya to Allah, an gen na biren simma. قال ربك. An kaman ga dali. للملائكة. Wotini gida at-takwin al-ula. Kew Tawreta di kundu, aw Injili di, kitabe su ga yanqa wa di. Wa hadamare mi mangara hin pana ŋuɲatu. An ga na hinji pa moxontu, ke bira ho xasengo, o kurumango tagana kama moxo be, an kentu. Adamare mu ŋoyre, Adama ni koy, a bugu minna, a ɲi minna, mani ŋuru kata daga worni yere. Wodi bena at-takwinul ula. Kitabe su ga yanqa, Allah wa moxon konni da. Seri Allah tu hina, a ra ken moxon ko da. Na habe go kenga. An ga ma Allah tu, a ra ken moxon ko da, tora be ga way. Ke bire a ri kata ɲimi an taga moxo. Aha, nan bugu an mayno alli, an ŋo kalla wa an worni giri xari. Bon, ke bire ŋa, koy me nan ke ŋa, an bugu minna, an bugu mani di, ken po bugu minna, a ɲi minna, mani ŋuru kata ri a bila ga worni. Donc, hadamare manga ɲa ala dirayati min zalik. Ho ganta i ho xasentu, o kurumanta ken dangani. هذه هي القاعدة، قاعدة إلهية ربانية. An ganta an po xasentu tan, o kurumantanda. Ke ya sabuni. Hadamarenmaxun xonnu, a do silamaxun xonnu, i wa munda, o xasen suntunoya. Fa an ganta an po xasentu tan, o kurumanta tegenanda. Ken qaida. An ga na an po xasentu, a sere ga nda yi, an ŋo an po kurumanta gana kenya kama. An ga na an po xasentu yime, a sere ga he, ho bure be wa da an ŋo ken bakay. Basa an yime watu, ken nge ho xasen a sere. Ya sawuni wa munda, na o ho xasen sutundoya, ho kurumba ma kata tagano dangani. Na yi Allah xa sunna, a wo xaranŋundini o ho xasen ɲi, o kurumba nga wo tagane hinga ma moxo be. Woni ga at-takwin al-ula lil bashariya. Kammu ke daiman Allah wo konti ɲeru. Bon, mais soxen ta ken lalimun do mena kanpatunu ɲeriya. Kanpate wo kanpate, baane do baane naxa kammu karagi sine terendirane. Kanpate wo kanpate, a ciyen xotoye kammu karagi sine terendirane. I do me naxa a da ciyen xotoye ni ke ya. Nxa ma a ba, a tangiloye nda noxon daroye, ayi, a ma ho ko da kendi. Hana hana, ke ni ŋame ɲa yi. Ŋame ke a tigitinte ŋo ti Alla laniyen ŋa. An nta joxini o kamma, an nta ŋuɲe kamma, an nta ho kamma. Nxa ŋamen xa ni, jiɲen xa na, aw ŋamini. Keni kanpati hana. Hillandi, keni gide xulle ɲugoy. Sikkandi, keni mexe binne ŋa. Naxatandi, keni kire ŋa. Karagandi ni gori xulle ŋa. Tumundi ni kaŋe ŋa. Ɲerundi ni imrodi xalle ŋa. Amma ŋuɲen xallen xoni, ke ɲerun bi me sexo ŋo kendi. Xonti ɲeru ani, xonti ɲeru he. Wo himmeni wati ɲeru xani, i ra me soxi ɲeru ni xa moxo. A do kammu ke xallen sumbana wa. Bane su noxon daroye kamu karage sine terendira, i do me naxan xa hani ke meya. Ma a ke ɲeru ke bexe bexene meya. Walma ɲeru ni sella ɲeyi, kuntanu benu hay gungu xoru benu hay sella ŋa. Comme Afrique do Asie do Amérique bane do Amérique bane a do Australie. A do manatiqu aljalidiya fi shimal. An ga ni ko hame ɲeru an. Ma ke moxo yani ala khilaf. Mais ala kulli hal, muhimmi ŋa ni ke be ta, islamin na saxay nanti al kanpatu ɲeri, comme Alla da ken kona bolangala no kunsu. An nan saya ga nanti Alla na ŋuɲen taga. A ra taga kammun kane, mais kammun taga halle a maxa nan tilani, a ga ra moxo soro na ɲa udan ke moxo ya. Nga ɲeru ani ke moxo di, ma ke moxo di, ay, an da ken famu moxo, moxo ŋuɲen xibare ni ken di basiya. A di, وهو بكل شيء عليم, a ra ken ko aya lagarunga. Alla wo hon su ka humanten tu. جملة وتفصيلا. جملة وتفصيلا. Na walangala a watu, a ka humante me a watu. Aha. Ke yani sunna dun konu itiqadinga. Amma al mu'tazila kunti Alla wo hon su ka humanten tu jumlatan. Me na sutu tafsilan tanta kentu. Aha. A watu nan dikini Qur'an ga pe. Tafsir li muyassiri a watu nan dikini kenye. Nga kellen ga ci haqe a na di. Awa ke tombe haqe a na di. Ay, anta kentu. Wa keni hum bakalla. وهذا عين الكفر. Ken ka rawa me jati. Taga hollo kentu, illa mage taga horun taga nana. Taga hollo watu, lenga ci haqe be go kiri, tombe haqe be ga wadi a ra watu. Har na ɲa ma wari, a ra watu. بسم الله. وإذ. Ya Rasulullah, an gen nan biren simma. قال ربك. An kaman ga dali, للملائكة. Malaikanun dangani, إني. A ti n ke Allah Ta'ala. جاعل خليفة. N ke ni soxa de ɲaŋundanai, في الأرض. Ŋuɲendi. قالوا. Fil ardi ŋuɲendi, i go ŋuɲe be tu. N ke Allah ga ra ŋuɲe be taga. N ga ra su taga adamarenmun dangani. N ke ni soxa de ɲaŋundane ŋuɲendi, soxa de ni maniya. N ga ntano himbe ga wono. Hada ke, kene khalifa ŋa. Mais hada muhalun ala Allah. Mais ken muhaliya Allah haqendi. Nanti noxu wono Allah ntano. Ay ken muhaliya. Wa ke birenga gili yere, o tu Qur'an haqqan bil haqiqa wal majaz. Allah anti, i warni hoy go wara ŋuɲendi, i ga ntano a ke ŋono. Mais fil haqiqa, Allah huwa al khalifa. Noxunta yangarna Allah yi. Islami so kentu. Ke bire na sere xiri khalifa. Ke bire Allah yimme da kome xiri khalifa. Ke ŋure he nan da wange maxa ke bire Allah nta noxun su. Kene aw Allah maxa nanti noxu yogo ken tano wa. La wa kalla ken ta maxa. Mais ken al khilafatul uzma. Ke nanti ja, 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 komun ta bana. Komen ɲi wo xorono Allah maxa maga wa xilli nanti ken yige soxa denga. Wa ke khalafa ما زال ولا يزال حتى النفخ في الصور. Na wutu gili Allah gati, i worini khalifa inni ja'ilun, a ɲaŋundana ni ŋa ja'ilun. Amati aj'alu, amati ja'altu ja'ilun, ja'ilun, ja'ilun. Ala wazni fa'ilun. Donc, ke khalafa ko, ama buguno, gilli ke kota, wantarne buguno xa. Allah khalifa be ko, ŋuɲendi kota be, sere ra tu, Allah gara koy kenga, sere samai, Allah gara a hondi kenga. Ken biti basiya. Nga ntano, wa keni problème. Hada huwa al mushkila. Ke Alla da ke ɲa mani sabu da, ke ni lirrahma bil ibad. Hinne sabu da ti komun ŋa. Lal iftiqar, Alla ma hatagi i na ke dabari. Mati sabu da baya komu kasu da ŋen tayi dangani i na yamari yendo hata yelliga Allah subhanahu wa ta'ala jatin ŋa. I ra nta ken ŋa, na ɲi hoy wonta i do Alla naxa. Ke moxo bani xa ni, i do malikan xa na riga me ya, ke moxo di, malikan na li ti Alla ti, ke moxo bani xa ni, o ra nta ken ŋa. Ke bire Alla hinne ɲa ni, a moxo moxo ɲa ni, a sorontaxu ɲa ni, a na xifarun kino ya, i ɲa o yimme yugo ya. Hum khulafa Allah fil ardi. Yamari ŋo baka Alla yi, malika ŋa konni kun dangani. A ra kun dabari a xanne maxa, bi juhuziyatin qabiliyatin. Dabari moxo di, kello ligande ɲaana, li ru'ya wa talaqqi tilka al arwah as-sati'at an-nuraniyya. Donc, kullawo, kun ɲonkinu, kun malikanu, kullawo, kun gemme. A ra kun dabari, ti ken dabari moxo ŋa. Hum khulafa Allah. Mais yira woro koy hina, Adam Abul Bashar. Awro hawa Adama yi. Hadamarenmun paba. Al khalifatul awwal. A ke ɲa ni khalifa hana ŋa bi i'tibari alamul ajsad. Hatulliye duna di. Oro ke ɲa de. Amma bi i'tibari alamul arwah, fa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa al khalifat. Amma bira ke be o ga na ti ɲonkinun tagaye, fa ɲonkinun tage hatun kane. Ken koni khalifa, o ga na ti o wa wutunu gilli no ŋa, ken ɲa ni o yummanke, a do xana Muhammadu Lamini ya. Kiseno ne ma ŋa di dun konu maxa. Ya sawula, Allah tuwana ŋotini, fa inni wa in kuntu ibnu Adama suratan, fali fihi ma'nan shahidun bi abuwati. Munfarid, Allah fana kismani ɲi wani. A ti n ke, hara n da ɲi hadamarenmaxun sawrandi, n gini hadamarenme ɲa yi, ma bara. N xo n da diga nan diga nan diga, Adama yimme a hawo ɲaani n ke yi de. Mani sabura, n ke ga bogu himbe di, honsu bogu ke ɲa di. Adam alayhi salatu wassalam, Adamu ŋure ya ni ma'khudun min adimil ardi. A hate ke Alla ra a riga ŋuɲen ɲa yi, ŋuɲen se, ŋuɲen banŋe wo banŋe ga wono, a ra yugo wutu na kahu a doren ŋa. Wa kanat 60 juz'a, a ɲa 60 juz'u ya yi. Ken ɲa sabuni adamarenmu, aywa, jukku jukku be go adamarenmen di 60 jukku ya ni. Ken ɲa sabuni, aywa, sere ga nda saxaranbari ŋa a kiten ŋorni, a do awa sumen kafara 60 ya ni, ken ŋa ni xasu hilli ya. O hawa Adama a ra 150 sina kita wuya. Wo ke 60, ke be hage honu ti a ga ra himmi ɲa arjanna sangate sine. Honu ti 120 sine. Yalli ken ŋo ke di xawa manta di wa, ke su ala khilaf. Nga ala kulli hal, o hawa Adama ma fati ma ga wo i me soxore, a wo 100000 walla di. A renmun da, kisimarun da, xoxorunŋu, i gabo ma wo ɲaana 100000 sere a me jondi. I da ŋuɲen taga ti kitira gollen su, an ɲaxa go ho ya adamarenmaxu ŋa nta sorona halle, i su hoɲi hoy. Hono yitten ŋa, hono mexen ŋa, hono haten ŋa, a ga nta sorona ho halle, ho gollen ɲa hoy. Gilli ay me jondi. Allah subhanahu wa ta'ala, a yi kamanan sehedo malikanun bate, a ti malikanun da ŋorini soxade taga. Ko malikanu benu haygeyi, a ra wo ɲaana, aywa, i wotini ku benu dangani aljannu. Kun kananke ken kota ŋa ken ni Iblisa yi. Ba Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲi ga ra taga honu ɲugonu taga ni wara ŋuɲendi, i wotini i ra banul janni. I ra ŋuɲe ke bonondi, Alla da ku malikanu ya wari ya ni goloba nan taxu i taxuranŋa, a ro ɲaana kuya. A ro ɲaana yimme xa digamen jonko i kata malikan su ka humanteɲe. Ke su ni ihtimalu ɲe, a ya law ke su koyini. Bismillah. قالوا. O joppi xa moxo, a kuma na kiɲa ko dangani. Alla nti malikanun da ŋorni xalifa taga ŋuɲendi. قالوا, malikanun di Alla dangani. أتجعل فيها من Yalli an ŋo yemme ɲaana ŋuɲendi wa? يفسد A ga bonondindini, فيها aywa, ŋuɲendi, ويسفك ti kutayinŋa. الدماء. I na ri horun jogo jogo ŋuɲendi, an ŋo ke ɲaana xari komi, awa, o ga domi himbenu halakini. Ta ɲamariyo ga ri himbe ɲa, an ŋo ke ɲaana xari, Alla. ونحن O go malikanu, نسبح o yan subhanallah, in kun ni ɲaana tanti gandenŋa. ونقدس O لك. Senunde ɲaana an dangani, baka ho su an do kinŋa nta xaba, o ni subhanallah wa bihamdihi. Ke birenŋa, o ko an pasu, o ko an xabana ɲa xalifa ŋa, baya xalifa o ni hi xoore ɲe, o ku be ga wan sagon baane ɲaana, o ku ɲe. قال. A da Allahu Taala ti dangani, إني ya Allahu Taala, أعلم ما ya na hontu, لا تعلمون. A ga nda hibe tu de, himbe suroyinŋa o kebe di. Kumbani halle musalahanŋa o kebe di nge watu. Ke ɲa ni nga ti ŋo xalifa be dabarini, ke ɲa ni ken tagayenŋa. Bas na ke ɲa worni soxorun kita, batana ŋa di, kutana ŋa di. Ke birenŋa toxonu ɲugo yinge toxoni al-adl, ti telemunte. Ken toxonta bangena abada, maganta a ke lemu ɲaro me naxa. Aha, nge toxo ɲugono al-adl. Alla yimini gannin ke ɲeyi, a toxon suni gannin ke ɲeyi. Anta xomi, awa, o toxo, toxo kuruma ya saxa Alla himbe ga ma yella. Alla qadim wa asma'uhu asqamati qadima. Jabida, nda nke toxo be hage, toxo durontinŋa. Toxo su ga wono nke wa golle ɲaana. Ke toxo gollen nta ɲaana abada ma ke Adama, ma ke xalifa re mu ɲaro me naxa. Ok, an na ki aya hay. Nukta be ga wadi. Kallanke, kamuranke, segume, an na hallankon do, lahunton do, maxa yanqanto, an ni shawari hindi. Awa ko ndi kellaw ɲaana. An ga ti himbe ke ɲa ɲaana, ngari moxo moxo, ne shawara ken piti basiya. Aha. Ken balle, mani Alla go malikanun kapa me ya na ke kida. Himbe ga lada ke ɲa wo ɲaana wo. I dunŋe wo, i bara wo, himbe ga la kene ke ɲa wo ɲaana. Komi i hay, ayan ba ko ni moxo we nanti ma dunŋe, ma dunŋe da. Mais ken su ga xa ɲa. I ga ra himbe go tonŋu ɲeni, o wa famu ke xadi, sere ga na an xiri na i ho kanda, an kanu hibe ga wari, a ka dangani. Ndi basiya. Noxon gulla wa na ka da. Sere ga ra an sawari bane, an ga ra ho ho mugundi, an jambe. Aya ke wa koyini xa, sere nta ho ɲaŋen toxono ti ho bure ɲugo wadi. Ho sire nga ngaba himbe di, ke ɲa wo ɲaana. Ho ho ntano ti ho bure nta di. Ne ho sire nga ngaba ken sabuda. An wa ɲaana ken sabuda. I ga ra himbe ko sere kallanu ŋu adamare mundi. Kutanu ŋi di, awa hilla kapanu ŋi di, ho buri ɲaŋanan su wi di. Nga ho suru benu ga wi di, ke bire an ta ken toxono ho bure ke sabuda. Adamare mu ho siru, i yan xelebunta ho burunŋa. O ma ti ngabiya de, mais i yan xelebunta. Ani muɲi mun ni yadi, i do sirema me ɲi, an ga bari xallenŋa ma Alla ga ran palaki. Xifarun na i yadi, i do sirema me ɲi, an ga bari xallenŋa ma Alla ga ran palaki. Alla wolinu na i yadi, i do sirema me ɲi, an ga bari xallenŋa ma Alla ga ran palaki. Adama renmu, hari an da xenpe o yummanke Mahaw Lamin baane ya, kuten su ɲa sago ɲaana la kafa. A ɲi Adama taga yime baka. Bismillah. قال. Allahu taala ti dangani, إني, ya Allahu taala, أعلم ما, nke wo hontu, لا تعلمون, a ga nta ken tu de. Ken ɲa ni ŋa tu, a ga ra himbe ko, a ga ra tonŋu ko, ken a ga tu yi ŋa. An ga ɲi ko himbe to a taga yendi, na habe ga wayi, a ŋa nta ken tu. Aywa. I ti basinta de, i ti me dangani, i ma ken ko me maranga de. لن يخلق ربنا خلقا أكرم عليه منا، ولا أعلم منا، ولا أسبق منا. I ti basinta de, hankama ɲa na ga tu himbe na wa ɲaana, ŋa siga xoninta de. An ta ri ni taga ho taga, himbe ga ndara maxa dino kuya. An ta ho tagana, o go himbe tu, ken kamanin ga wa me tu. Basa, a ga wari ho taga, o kun xasayi. O ga ra himbe wari, a ma ken me wari. O ga wari ni ka ho himbe di ga, o kapana ken ŋari. Mais o ga ra himbe tu nan xasari yen kane, an ta na ken xodi tu. I da ke ko me da. A himbe ga, a ga li Alla ra moxo be, Alla ri xalen da barke moxo de. Bismillah. وعلم آدم. Adama taga halle, Allahu taala da Adama tuyindi, الأسماء, toxonun ŋa, كلها, a su, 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 su. Keda. Ba i da mani ko i da tuwaxu ɲa ko, o wo himbe tunu, an ta ri ni ken tu. Aywa. Zawra, Alla da Adama taga, Alla yimme da Adama tuyindi. Tuwana ŋa na an tuyindi, ke ma ɲi meno. Xarallen pana hana, hana, hana fil alam. Wa takwin, taganden di, ken ni Adama yayi. Malik kutun xallen ni Alla na koya ŋa ŋa walli ma bil ilham. Mais bi hada lafzi ta'lim, xaranŋunde, na siren xaranŋundi, xarallen pana hana hana, ken ni Adama yayi. Xaramoxo hana hana hana, ken ni Alla yayi. وعلم آدم الأسماء. من المعلم؟ وعلم الله آدم. كلها، كلها. A su. Hari junxolle, hari xaraxame, hari gerebe gerebare, hari laha. Way hari marama wondi woni be so ken tu. Be hari ku. Bismillah. ثم. Na toxon kada, a wo ɲaana himbe na ken kada, xasiya xere xere hibe ga wari na ken kada. Ke toxon ɲaani awa, masala xare, a renmen ŋo yigene, xarten ŋo bakay, a baka ke moxo di, a daren ŋo ke sorono, a koromen ŋo ke sorono, a ɲimen ŋo ke sorono. A baka ke ŋuɲen dambe yadi, an ta dungene yere. الأسماء كلها، كلها، وخصوصياتها ومسمياتها. Bismillah. ثم. Ken palle عرضها. عرضهم. A ra, aywa, toxon, a ga ra xaranŋundi honsu ko manten toxon, a ra honsu balli. على الملائكة. Malaikanun xa hana kamma. فقال. Taarud maniya ni sura noxu yugo, noxu be malikanu ŋa wi suɲini no. I su hage a xa na li. Bismillah, Allah ti malikanu dangane. أنبئوني. Xaringe Allahu Taala xibari. بأسماء هؤلاء. Ku toxonun ŋa, ku be hayke, ku honu toxon koni honu xari toxon kinda. إن كنتم. Awa nda ɲi صادقين, tonguntoya, a ga ra himbe koni. Nanti Allah ntarni taga ho taga. A ga n tuyintaxay. Ke biren ŋa tuwana ɲan siri na ɲa xalifa ŋa. Ke biren ŋa tuwaxun pay ke xara ku toxon kinda. Bismillah. قالوا. Malikanun ti, سبحانك. Senna o ŋa ange Allah dangani. لا علم لنا. Yani balli en tan kamma. An ga ti himbe ke ɲa o ɲaana. Tuwaxo ma ɲa o ku malikanu dangani. إلا ما. Ma ga nta tuwaxu me. علمتنا. An ga ro tuyindi ke ŋa. Ko ga o ma ɲa no tuyindi. Anke Allahu Taala. أنت. Anke tigi tigi. العليم. An ɲani tuwanan paki kan ŋa. الحكيم. An ɲani gemundindanan ŋa. العليم ke wazini an ta koni taga hoda. Taga holla o xili alim, Allah o xili alim. Taga holla o xili al-allama, Allah xa na nta xili ken ŋa. Bay ken na loxo da Allah da. Hali ginde o ku maxa a ga n xoronta alim, alimu. Mais al alim, an dagi ma ta on kiriga. Allah bana o xilli kina. Bismillah, yani, ba o, i ma kata tun, i da tuwaxu nga, hosire be ga wi hindi, daiman i juku ganga o kapa Allah. Daiman i ma sigi Allah kane. Daiman fil mushawara, i ri noxon Qur'an de, i go himbe tu taga wo tagaye ni himbe ga di malika i ra ken koni. Donc, ku sabu da, juku nga suro, lahala nga suro, Allah subhanahu wa ta'ala, awa, a di toxo i lahalandi, a di senundi na i jidi maqama. Bismillah. قال Allah ta'ala di, ya Adam, ya Adam yo, أنبئهم malikan ku xibari, بأسمائهم. Konu ku toxon ŋa. سمى كل شيء باسمه وذكر حكمته التي خلق لها. Malika kona haqet sere su. A ri su xaranŋundi na hon toxon kida, Allah ga ra taga himbe sabura ne ken xana kida. Ke toxon ɲeni ke, wa Allah ra ke taga ke sabura. Bismillah. فلما birambe أنبأهم Adama ga ra malikanun xibari بأسمائهم ti awa honun toxon ŋa. قال Allah ti malikanun danŋani, ألم أقل yalli n ke ma ko لكم an kun danŋani, إني n ke Allah ta'ala, أعلم غيب n ke wo kambatu السماوات ɲeri ho muxunten tu, والأرض ŋo hontu ken ŋo ŋuɲindi a ga muxu. وأعلم ما N ke wo hontu تبدون a ga ra ken bangandi, a ga ti n danŋani, yalli an ŋa ho tagana ŋuɲendi, himbe ga worni bonondindi na horen joxu ŋo kentu, a ga ra ko ti noxon kullaxu ɲe. وما Ŋo hon xatu, كنتم a ga ɲa, تكتمون a ga ken muxundini, a ga ti me danŋani, Allah ntarni ho taga himbe ga ndara maxa dino ya, a ga n tuyinta dino ya, basa on xasai. Ken ma ko n ke hadari dingiran xa, a ma ɲi n palle, ŋa tu. Bismillah. وإذ Hakada. Kini moxo hana be ga dangi Adama tagayin joppaye, Allah do malikanun naxa, a ga wo tagene ni kontondi Adama ga wo ɲaana i xaramoxoya, ken misali. O wanda Adama, o wanda ya konni, a façon ta on kuti maniya, Allah ti i ra Adama xaranŋundi. Naam. Keni ghaya, keni xempa ɲugoyi. Amma ke men koni Allah faren da de. Kibriya ŋa, awa Allah faren kane yirewa. La. Allah sallallahu alaihi wasallam. Adama tuwaxu liganten ŋo Allah faren ɲeyi. Parce que tuwaxun su lasili ɲankini Allah faren ŋa. Timmayen su lasili ɲankini Allah faren ŋa. Tuwaxun su lasilin kine, timmayen su lasilin kine. Lasilin ŋo himbe maxa. Ho ho ganda kini awa hotanayi. A rige kenye. Ken dalili ma Adama tuwaxu malikanu ɲan kaɲe, xasatan xere xere maxa. Amma Allah faren tuwaxu taga hon su an kaɲe kenŋa. فأتوا بسورة من مثله. Mais ke xalini mani, عرضها على الملائكة أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم. Keni malikanu. Mi Allah faren xalle, a ri a suranu 10, ken palle sura bane, ken palle aya bane, besu, kun katame. Bismillah. وإذ. Ke waxati ke ga dangi halle, mani tana ɲa, Adama, a do Allah, a do malikanu. Biren simma. قلنا. O ko ga ti للملائكة, malikanu dangani. اسجدوا. An kun nan sujudi. لآدم. Adama dangani. O ti. O do ko. A do sere su he. Aha, ke ko ni Adam xannen di. An da ga mundi awa, sihana nga nay i xoreyen koyni. O ra ke ɲa, o ra ke ko, o ma ke ɲa. A ro sere ni ken pete ayi. A ko i ke baane ya na su ya. I ga na himbe koni ken koni, i ga na himbe ɲa ken ɲa. Wal maqadir musharaka, nan do honu ka huma men baane he. Mais Alla ga na ti o ti ma o da ɲa, ken ɲa ni xoreyen koyo ya. Alla do ho wonda ho ɲaana do me. Xaramoxo an xaba nan dariya na toxoto na duraɲo ken taxundi. O ke sabu da Adama ga be si xaramoxaxun ŋa na honsu toxon kida na taga yimmen kida ŋa ni, o ti da ŋa ni, asjudu, an kon nan sujudi. Adama da ŋa ni, i su kamanten sujudi, ma ganta Iblisa. A ti Iblisa bara sujuden ŋa. A ri du xorondi Adama da ŋa ni, Iblisa ɲa. Gilli fisirinŋallun ŋa Alla tuwaxu, gilli Alla tuwaxu ganni kendi, Alla watu lenki kane, nanti fisirinŋalle ɲa ni. I ga ra himbe ɲa da, an tarni a barkan saxundi ke da ŋa ni. A bara, a ri do xorondi. Ke sujudi, an da ɲa moxo moxo ya. Komi Yusufu a xenun sujudiye a da ŋa ni a do a saranun pilli. Ta hana silamaxun kane, kun koɲindi moxo ɲa ni ke ŋa, i na maxa yanqa ti jatin ŋa i sere daren da ŋa ni. I na bugi i sigira ŋure honne, ni yonkola ɲanqandi, mina xurongo liga, mina tusi, ma kata ke ŋure ra ɲime. I nta ɲaana ti an ke ni Alla yi de. A ko i na doro nanti, i wo maxa yanqana da ŋa ni. Amma ku kuɲinde, ke ɲa ni assalam. O ke ni waxati xasi ɲanqana masalan da ke. Mo ken biri basi ya yi me. Honu na ti, sariyan sujudiye ɲa ni, i ri tanŋe ɲi me a taxu sendi. Ken misali, o su sallini kata Alkaba yi, o tanŋen taxunu senŋa. O sallini Alkaba ya da wa? La. O sallini Alla ya da. Aywa, nga Alla anti o no jonkoyi Alkaba ya o salli. Ken moxo baane xa ni, a xo mi Alla ga ti ni jonkoyi Adama ya na ke golle dabari. Mais a ɲa ko da ŋa ni, Alla be ga ti na ɲa, a ɲa ke ɲa da. Adama ɲa i da ŋa ni xo mi i Alkaba ɲa. A di ma ɲa na ko hilli, aywa, aya ke wa su wutunu. Ne sintano a go baane wutunu na baanen toxo nanti tahanan serun kuɲini moxo ɲa ni, walma xa i ri jonkoyi Adama ya xoyi o jonkoyi moxo Alkaba ya, ken palle batiye ɲa Alla ya da. Aya ke a wo su wutunu. Nga o nda ɲa hillandi ke ya nanti jonkoyi, aywa, ay Adama yi xa sujude ɲa Alla ya da. Ke biren ŋa a ga ti li Adama, lamu ke mana ŋu ɲaana katta Adama yi. Yani xa sujudi na xa jonkoyinten toxo Adama banŋen ŋa na ɲa a xa Alkaba ŋa. Bon, ke ŋu ɲaana ke ŋa. Mais lamu ŋa ne ya lili xa sujuda da ŋa ni, ke biren ŋa ken ni xa maxa yanqa da, gannin kon kuɲini moxo. Aha, kiɲe. Ken wuren doron, alqasd, batiye, alqasd, ɲa yi me. Na ɲi i ma ɲa xanne maxa nanti Adama ni kamane yi, ayi, i ga ra ɲa nanti Alla nti o na ɲa, a ɲa o ra ɲa o Alkaba ŋa wo, a ɲa o ra ɲa darontaxun da wo, wala yadur. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. فاجعلوا قبلتكم. نعم. أو فسجدوا الملائكة كلهم أجمعون بدليل الآية الأخرى. نعم. الخطاب بالسجود لجميع الملائكة. نعم. والتحقيق للملائكة الذين سجدوا بنو إسرائيل. نعم، نعم، نعم. Su ka homande a su wo sujudi. Malikanun suwani xana, anti ku bane kempe. Iblisa bara. Aha, basa mani sabura. Gamel lagaru Iblisa gada. Himbe dunya, ngar lagaren ko, wa kana min al kafirin. Alla tuwaxundi gilli lenki kama kiɲa, Alla watu nanti Iblisa ke hisirinŋalle ɲani. Ka'b al Ahbar, a ti Iblisa la'in, a ra arjanna bahille men mara 40 sine, a ɲi kappa malikanun ŋa 80 000 sine, a ɲi malikanun wajunu 20 000 sine, malikanu benu gani wotini da alkarbiyun, a ra ku ɲumankaxun kita 30 000 sine, A ɲa ruhaninu ɲumanke ŋa wujine sine. Alla wangandi Alkaba taten ŋa, awa, la asu tate 14 sine. Duna kamundi ke waxati a toxo ɲa ɲi Batana. Kanpatu hillandi ni ya xilli duna mballana. I ɲa xilli kanpatu sikkandi Alla ntuwana. A toxo ɲa ɲi naxatandindi Alla wali. A toxo ɲi karagandindi nanti Alla kannana. Kanpati tumundi i ɲa xilli Alla gundon sawundana. I ɲa xilli, aywa, fissa, a ɲerundendi di Alla kome. Nxa kebe ga ni Lawhil Mahfuz ya, aywa, ken ga ni hon sulla silinŋa, a toxo ken di ti Iblis, yani gira kuti yemme. Nxa may ti lagaruntu a mungunten ŋo ke ya. Ene wodi di sere an nan kanu a lagarunda. A lagaru bun tawon piti, a lagaru an ŋatu, ma a lagaru an tampi, la. Lagari mun tawo ŋene silami kallinŋa ne kiɲenanŋa. Aywa, Iblisa kalaŋun katanŋa. An ka, a kara kahiriya. Mo ken lagari mun tawo ŋa fil haqiqa. Abo? Ke wati a na kita lagarunŋa, ma koriya lagarunŋa, ma ɲakunda lagarunŋa, silami ŋa nayi. Kin pitar bane ya. Aw hadisu ni silami. Aw masibanu ŋa kitana, kori ŋa kitana, watu ŋa kitana, awi wulla garun suɲana di. A gande Alla gemallen maxunu kota be, a wa ɲini tahirun naqiyun. A wa ɲini a kullen ni, a sennen ni. Kun ŋatu do kun jarabi do kun poyi, ho ga ɲeyi, a suɲi me bakay. Me ko nige na ta lagaru masu. Alla dungonu ŋo tini, arno lagarun suro. Arno lagarun burun ta ŋo, kun ta do an ŋul lagaru, an na maxa watu, be an na maxa kori, ma an na maxa konto gilli, an ta ten nan kara ɲaxe, la kun ta ro kinŋa. Kun maxa ken su ka humante. A ga na ɲi an da wara Alla kamma, ken ni xeeri ɲa yi. Ke su na an xurandina, an da yan xullini, an na an segendina. Ngo kana kebe ya, kallen paxati Iblisa na ɲilla. Wal iyazu billah. Iblisa xa nta baxa do seren batte abada, ma ɲonki ŋa na bugu. Sere kallen ŋa na yi me, Iblisa wo yillene. Aw ɲaana a minjaŋe be, ma ma be, ma haba be ga kara. Ay me sawde wa indo kelli anti negene. Aw ɲaana kinŋa. Ken wa ɲini daxuwa kamanen ŋa ma Alla ga nda kahu himbe. Ho warta taxu ke bakay. Jinŋa maxa. A wo tini hulani andi ntuwa, a wo tini yam. Awa Kuran kun sama ke hiya. O ga ra ɲi himbe ni tonŋun ŋa. A wo dina bure ɲugo konanda. O ra ɲi kani tonŋun ŋa. O ga ɲi himbe kamma, o ga ra tambe be wara ri yere. Ntan negene de. An ga wa muna na ɲa kenŋa, a wo kello xannen konanda. An woni ganda kata ke konna, an woni kenŋa. Awa, ku woni malla ya yere, o ga tambe be wari. Ha. Alla dungunun kana yere wuri. Alla ganda kome be kisindi, arno ka hukunŋa. Kenta duguna xallenŋa. Lagare mburun taxu. Iblisa 185000 sine. Axiri mande ke sunu keɲe. Ari ɲamani. Ashqal ashqiya. Ya don lagare suro. Iblis, a da Alla kuta ti kutayu benu ya, kutayu hilli ya ni, dundoraxu a do hasidaxu, i ya ni kutayin sulla silinŋa. Alla ga kute kammundi ti kute hana be ya, i ya ni. A ga kute ŋuɲeni ti kute hana be ya, i ya ni. Hasidaxu a do dundoraxu. I ya ni golli bure sulla silinŋa. Summa aba wa wastakbara. A bara a ri do xorondi. Mani sabura? Hasadan li Adam. Adama sidaxun sabura. A tago jonni sisa na like kinai mara. Arno gisini. Ibn Kim bi hagi, Alla wa sagandini o dangani Qur'ana gadi 70 wa. Adama do Iblis 70. Keni hananga. Hillanin ŋo Larafi di, sikkanin ŋo Hijri di, naxatanin ŋo Isra'u di, karagandin ŋo Kahafu di, tumundin ŋo Taha di, ɲurundin ŋo Sadi di. Mani sawura na Alla faren butte murahina. Nandi hasida xo ma jopanga, ni du xorondi an kamma ma jopanga. Ibra yumatonu nga on, ona tu. Nandi o haba xonne ɲani Iblisa yi. Ke biren ŋa sere duware min xoni an bawa xonne, surtout a xonna bure na xoni tonŋun kamma. An ta dugune ken da de. Aw gilla xonna xo ŋa sigi Alla yimme kane. Aw Alla yimme ra sehe ligami ko sabura an pawa. Ke biren ŋa maxa sigi an kata ŋa hohodi. Ya Alla o sagene digame ke o da Qur'an 70 wa. Ke ga na dangi ga, sere be ga na i batana yi, maxa nege tan batiyen ŋa de. Iblisa a ra batiye be ɲa gabe ni de. Sere be nde tuwana yi, maxa an du nege ti an tuwaxun ŋa de. Iblisa a ra tuwaxu gabe kita de. An ga na ɲa kutanan xa hana yi, maxa gigaran kutu Alla hinnen di, Alla hinnen xoren ni. Awra aw aya kertini o dangani ke, awa masalana o dangani 70. Bismillah. وقلنا A di o ku ti. يا آدم. Ya Adamu. اسكن أنت. An ke Adama n taaxu. وزوجك. A da an kagu ɲaxare Hawa. الجنة. Axa n taaxu arjanna di. وكلا. Axa hilli ɲige. منها. Gilli arjanna di. رغدا. Aywa, bira yiga moxo be ya ken nemanten ga ni, ay gurubanten ni, ken raxadun ŋa. Bira moxo su ga laxada. Bira ho su ga laxada. Nda su diga ndaxada. Xa su yiga. Allah subhanahu wa ta'ala. Ke waqi a dangi halle, a do malikanun dangi, a do Iblisa xallen dangi, nubira ala Adama yamari an toxo arjanna. Yani, o ni kebe kuɲa kamun no kutana, himbe do arjanna ganta bana. Adam, ken xonni yugon ŋa. Mais Hawa, ke ɲa halle, Hawa, Alla ra taga baka Adama ya di. A gijin xote nogin banŋe. A ra taga bakano. Ke sabuda yugon su, an gijin xote tayin banŋe, a xote nan gaba an nogen banŋe ŋa. Kini o ra ken xiye ŋutu o hawa Adama yi. Tayin banŋen gijin xote, 18 xote ya ni. Nogen banŋen gijin xote, keni 17 xote. Yugon su. A xenxe, a ga giri, a ra ɲa wi tate. Bira kebe, a ga ra wari tate, a ra lamuru i kiten bamba katay, malikanun ta dangani, ya Adamu, ke haya na toxono, an na huten ɲa kinni hina de, ma katay. A ta huten ni maniya, i ta ŋo maxa salli ɲaana, honu ti 30, honu ti 20, hunda ken tana kuni. Ala kulli hal, a huten ni maxa salli ɲeyi. Wa an ga na ke hayi, hada shay'un azim wa ajib. Kiɲe no gati fi alam al arwah, Alla fare sayyidul wujud wa alam al shuhud. Wa fi alam al ajsad, Adam keni tago hana. Ken balle ke hay siru hana, siru ma a di Hawa. I hute ɲa hay ga ɲa Alla, i hute ɲa hay ga ɲa maxa salle. Ke wa ko in alamul arwah mu'tabirun. Ha ɲonkinu na ɲi hate mari, walma hari hatulli halle ɲonkinu, donc a jaate ŋo taxuna da. An xawa nan taxasi. Ke kotan do Alla fare liye, kona kin sin haqet. Ke kota, a do Alla faren ga wurni dunari, a go sarne Makka. A sini haqe, ko wonta to Alla halle. Mais ke ay sere yugo hananu yaxare hana ɲi. Pour in diga me da ti yugo na hutanpon kini, a hutanpon ni maxa salle. Salatu ala man? Ala nabi Muhammad. Ndiga ko, o to ni alamul arwahi, alamul ajsad, honu maxa ken biti sehe. Sehe halle ken ta walin. Wonandi a ɲa arjanna di, ma ɲa arjanna, a ra ɲi maro arjanna hina, bo kesu ken ta torondi. Ala kulli hal, a tage baka, a na ba gijin xote ɲi, a ra ɲi maro, a ɲi ro halle wo, a yan koni moxon do, Arabun xannen famu moxo, be sura wo sikki di solle ɲugoy ke di. Qur'ana go sihino da, a ga nta sorono himbe halle, an na ken tu, an na ken tahu, a koni o da ken moxo di. Mangaratu nanti Adama tage ke moxo ya di, Adama tagayen palle ya ni, Hawa a ga buga di, bo Alla da arjanna wari i da moxo be xa, i ga bugu moxo be, a wa ken ɲa kono da. O no ho danginten tu, o no ho kurban taga kamma. Wal murad. Bismillah. Haythu. A di, aywa, wala bira moxo yurubante, xa bire noxo su. Shi'tuma. Awa, hilli gara ken xanu. Noxo su ga lunga ga da, bira moxo yi, digara yi, wura yi, sawra yi, kiralla yi, a su hay ke. Wala taqraba, xa jaxa sede, xa hilli maxa tinto. Hadhihi shajarata. Awa ke yite de, xa maxa ke yiga de. Fatakuna. Alla ti ke yite. A ɲa inabu ŋa wo, a ɲa darama ŋa wo, a ɲa pomu ŋa wo, a ɲa tamaro ŋa wo, ke su koninten ŋo. Nga hada kulluha la yadur. Yite ɲugo a konan kona dangani. Arjanna rangi yiti gabe kona miliyari haqe yite du sasuntato. A su yiga ke jiya su mini kompun suna ɲa hoy noxo su ga lunganda. Be yite bane xoni koye ma katike. Fatakuna, a hillinna, a anda kati.